Adek-adek, video ini adalah materi pembelajaran BAM untuk mengenal kategori urang sumando di Minangkabau. Selamat menyaksikan. Lah didanga salamo nangko, rang sumando di ranah Minang. Ado ampek nan pakaro, nan pangka silang sangketo. Rang sumando kacang miang, rang sumando lapiak buruak, rang sumando langau hijau nan dicari. Rang sumando. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Da. Manga, Nyiah? Kok bamanuang sajo? Baa nian ndak ka bamanuang lai, Da. Ka batanak, bareh ndak ado lai, Da. Kok indak ado bareh, balilah. Manga susah-susah bana. Bali bareh tu murah lai, Da. Tapi pitih pambali bareh ko nan ndak ado. Lah 2 minggu ko Uda ndak ado maagiah pitih balanjo Nia lai, Da. Manga lo pitih dari Uda nan Nia arokan. Pitih sawah tu, siroi ka siroi sajo yang mandapek. Eh, ndak bitu doh, Nia. Mintaklah jatah sawah tu ka Amak. Payah awak iduik indo ko. Tontong dai bebas. Ah, iyo bitu dak, Da. Dak bitu dak, beko kito datang ka rumah Amak, kito mintaklah sawah jatah ciek lai. Iyo, mantap tu, Nia. Iyo. Hah, jadi. Da, ka rumah Amak kito lai, Da. Jadi, ayo. Adek-adek, ini adalah karakter urang sumando kacang miang yang suka memecah belah adu domba keluarga. Karakter ini tidak baik untuk dicontoh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Uda, alah pulang, Mas Haji? Alah, Rai. Duduaklah dulu, Da. Ah, iyolah, Rai. Minumlah dulu, Da. Iyo, Bari pulang saji. Terima kasih, Da. Ya. Baa, Roy? Kok kusuik muko? Apo nan bapikian? Iko, Da. Iduik uni Nia tu payah bana kininyo, Da. Lah bara pakan ko, ha, dak ado uni tu pai ka pasa doh. Ibo awak mancaliaknyo, Da. Iyo mah, Roy. Dek Uda lai taraso pulo. Tapi baa lah, Uda kan urang sumando. Sagan mangacau pariuak nasi urang lain. Tu baa, dak ka awak tolong, Da? Iyolah, Roy. Tu paralu awak carian solusinyo. Bak patah urang Minang, barek samo dipiku, ringan samo dijinjiang, sasakik sasanang, sahino samalu, baitu awak kalau iduik badunsanak tu, Roy. Ondeh, Da, sanang ati Roy manjawek lai model itu tu, Da, Da. Bilo awak pai ka tampek amak, Da? Iroy surang se lah, Roy. Uda kan urang sumando, sagan Uda pai. Ah, iyolah, Da. Beko sore, Iroy pai ka tampek amak. Yo. Iyolah. Oh, Iroy pai tampek amak yo, Da. Ah, iyolah, Roy, elok-elok yo. Ayo, Da. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini karakter urang sumando niniak mamak. Karakter ini sangat perlu kita contoh dalam kehidupan sehari-hari. Kita tahu bahwa urang sumando niniak mamak adalah urang sumando yang didambakan dalam keluarga. Rang sumando niniak mamak, ikolah tampek kawan baiyo. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Eh, kau Nia? Iyo, Mak. Sia kau kamari? Lah, iyo Uda, Mak. Manonyo? Suruah lah masuak. Dah, suruah masuak dek Amak dah. Jadi, apo tujuan kalian kamari kini ko? Yo, baitu nah, Mak. Bialah sawah nan nyo olah dek si Roy tu, Mak. Bialah kami nan molah kini lai, Mak. Sawah? Sawah nan mano nan kalian mintak kini ko, ah? Pambagian kan lah den bagi sato samo banyak tu. Kan itu dek Mak. Ka bara bana lah asia sawah nan satumpak tu. Indak salaweh sawah nan diolah si Roy tu doh. Tu, kalian jadi buruak namonyo tu mah. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Eh, kau, Roy. Eh, sehat, Mak? Alhamdulillah. Eh, Uni. Uda, lah lamo tibo ni? Lah. Capek bana, Mak. Urang kayo tibo. Iyo tu. Baa baitu si Uda ka awak. Dak lamak pulo awak dibaituan doh, Da. Kan iyo tu, Dak. Sawah laweh, kabun gatah laweh. Parak karambia di ilia tu, si Roy lo maambiak asianyo. Hei, Da. Kok itu nan ka Uda sabuik, itu jariah payah kami tu mah, Da. Dek kuek kami mancari mah, Da. Tapi kenyataan kan bagian si Roy labiah laweh sawah dari Amak tu mah. Nan sawah pambagian nan dari Amak tu laweh dek ko Roy pado dek Nia, Roy. Eh, Ni, Da, pambagian kito tu lah samo banyak dek Amak. Kini Uda kok bakalabiahan bana, kacang miang. Eh, alah, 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 tu mah. Heboh juo kalian dek arato ko lai. Malu awak ka urang nak. Sakik kapalo den dek kalian mah. Bialah, beko den kaduan ka mamak kalian tu lai, ha. Rancak tu, Mak. Kaduan se lah ka mamak tu, Mak. Lah jaleh bana paretongan ko. Kamari lah lagek bana, Mak. Iko ka pai ka rumah Sutan sabanta, ado paralu guru, ah. Ayolah. Nanda? Oh, Uni. Lai di rumah Sutan, Nda? Uda indak di rumah doh, Ni. Uda katonyo ado paralu ka rumah gadang. Naiaklah dulu, Ni. Neh, ndak usah lah. Bialah Uni turuik se lah si Sutan ka rumah gadang. Ayolah, Ni. Sutan? Oh, Sutan. Yo. Yo, Ni. Masuaklah, Ni. Ah, jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduaklah, Ni. Jadi. Eh, Datuak. Iyo. Apo kaba, Ni? Kusuik bana muko Uni nampak di ambo mah. Yo, itulah dek Sutan, ah. Iyo. Ko ado masalah saketek nan ka Uni caritoan. Tapi dek ado Datuak, den ndak baa awak bukaan di siko carito ko. Iyo. Iyo, baa kiro-kiro tu? Ndak baa. Kan dipaliak awak juo. Iyo. Iyo, bialah ambo caritoan saketek, ndak? Iyo, Ni. Iko tadi, ah, si Nia jo si Roy lah batangka lo nyo di rumah masalah arato, ah. Paniang kapalo Uni mamikia, kan? Astagfirullahalazim. Baa kok takah itu kini Nia, Ni? Dulunyo elok jo sayang ka adiaknyo, ndak, Ni? Iyo, kan dek itulah. Inyo kini ko lah diasuang-asuang dek lakinyo. Ko lah mamintak tambahan sawah lo ka Uni baliak, ah. Ah, ko rancak bana mah, Ni. Ado Datuak di muko kito. Baa kok kito tanyoan ka Datuak, baa bana sabananyo urang sumando di ranah Minang ko tu? Ah, iyo tu, rancak bana. Iyo. Ah, iyolah. Buliah nak ambo jalekan ka Sutan, Iyo. ka Upiak. Baa bana adat di Minangkabau ko. Iyo. Samo bak ibaraik makan dakek mintuo. Saguru-guru ari, nan kapa di laruik juo. Sarusuah-rusuah ati, nan bana ka disabuik juo. Iyo, iyo, bana. Nan etongan di rumah tanggo, rumah gadang ko, itu tadiri induak jo bapak. Iyo. Anak jo bapak. Iyo. Anak jo minantu. Suami dari anak awak kito ko, ikolah nan disabuik urang sumando. Iyo. Batua. Jadi, urang sumando adolah tamu di rumah gadang kito. Iyo. Inyo nan harus dihormati, nan salalu disegani. Ah, karano apo? Karano anak kito ko lah mampunyai ikatan lahir jo batin sacaro parnikahan. Mangko itu, buliah nak ambo tarangkan bana. Sadalam-dalam aia, sainggo dado itiak. Iyo. Saelok-elok urang sumando, sainggo pintu biliak. Iyo. Perincian urang sumando di Minangkabau ado tujuah macamnyo. Iyo. Partamo, urang sumando ayam gadang. Nan kaduo, urang sumando gadang malendo. Iyo. Nan katigo, urang sumando kutu dapua. Nan kaompek, urang sumando lango ijau. Nan kalimo, urang sumando lapiak buruak. Nan kaanam, urang sumando kacang miang. Iyo. Nan katujuah, urang sumando niniak mamak. Iyo. Jadi, baa urang sumando nan di awak ko tu? Urang sumando kito kan ado duo. Iyo. Laki si Nia surang. Iyo. Laki si Roy surang. Iyo. Ah, baa bana nan laki si Nia ko? Lah ambo danga-danga, ruponyo inyo ciri-cirinyo urang sumando kacang miang. Iyo. Kok laki si Roy, nyo urang sumando niniak mamak. Iyo. Di baa dek Sutan kini? Baa bana urang sumando kacang miang jo urang sumando niniak mamak tu? Buliahlah ambo jalekan. Nan tantang urang sumando kacang miang. Iyo. Nyo suko mamacah balah dalam rumah tanggo, maadu domba. Mangecek kinyak, mangecek kinyak. Di mano urang nan ka kacau, dibueknyo. Inyo suko mancaliak urang susah. Iyo. Susah mancaliak urang sanang. Iyo. Ikolah nan dikatokan iri dengki, Iyo. kianat, Iyo. mamutuih silaturahmi. Iyo. Ah, itulah ciri-ciri urang sumando kacang miang. Kalau urang sumando niniak mamak, Iyo. inyo baalam leba, bamuko jonieh, Iyo. baati lapang. Artinyo bana, kok ado kusuik, inyo nan ka manyalasaikan. Iyo. Kok karuah, inyo nan ka manjaniahi. Bak papatah mangatokan, urang sumando niniak mamak mamegang kunci biliak dalam. Baa bana nan kunci biliak dalam? Iyo. Apo-apo karajo di rumah tanggo ko, inyo nan ka manyabuik ka mak rumah. Batua. Hajat apo juo nan ka dilaksanakan, inyo nan ka maetong. Nan jauah inyo nan ka manjapuik. Iyo. Nan ndak ado inyo nan ka mancari. Ah, itu urang sumando niniak mamak. Jadi, baa kasimpulannyo tu? Nak samo jaleh lo di kito sadonyo. Buliahlah ambo jalehkan ka Sutan jo Kupiak bagai. Iyo. Nan ka dicontoh dek anak-anak kito, urang sumando niniak mamak ko. Iyo. Ati bana, baalam leba, baati lapang, bamuko janiah. Iyo. Ha, kalau urang sumando nan ndak patuik ka dicontoh, itu adolah urang sumando kacang miang. Iyo. Iko nan manjadi pacah balah dalam kampuang, apolagi di rumah tanggo. Iyo. Nyo suko mamutuih tali silaturahmi, iyo, di mano urang nan ndak ka sano. Iyo. Ah, baitulah. Kini kan lah jaleh dek Uni tu. Kini pulanglah Uni dulu. Bialah bisuak awak manuruik si Nia tu. Ah, jadi. Iyo. Ah, kini lah sanang ati Uni tu mah, sajuak dalam kiro-kiro. Ah, kini pulanglah Uni dulu yo. Jadi ni. Ah, makasih banyak, Datuak, ah. Ah, baitulah, Piak. Elok-elok mangecek jo minantu mo. Jadi. Jan tasingguang ati anak. Iyo. Lah. Lah, makasih sakali lai tu, ah. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah didanga salamo nangko, rang sumando di ranah Minang. Ado ampek nan pakaro, nan pangka silang sangketo, rang sumando kacang miang, rang sumando lapiak buruak, rang sumando langau hijau, nan dicari rang sumando niniak mamak. Rang sumando kacang miang, gilo mangieh jo manggisia. Rang sumando lapiak buruak, gilo mauleh anak bini. Rang sumando langau hijau, pangka bala dalam kampuang. Rang sumando niniak mamak, ikolah tampek kawan baiyo.